Amigos, ¿cómo están? Me llamo Juanito y no, bueno, no me llamo Juanito, sino que ese es mi nombre de canal. Bueno, este, hoy venimos a hacer un unboxing y pues de lo que compré en Tarija, pues para que ustedes también lo vean. Y pues vamos a abrirlo, pero es que si usted pregunta ¿por qué carajo está la luz apagada? Pues porque la verdad la cámara se ve de la verga y pues por eso pues por eso la apagué. Pues, ya después vamos a abrir esto. Pero primeramente voy a prender la luz, ¿está bien, chicos? Esto vendría siendo los cosos. Voy a abrirlo primeramente para que lo vean. Con esta hueá de aquí. Pero con la pinche bolsa. Lo que hemos comprado ha sido eh, son los 3 tomos que me faltaban de Steel Ballroom, ya que ya tengo del 4 al 16. Son el tomo 3, el tomo 2 y el tomo 1 de Steel Ballroom. Esto es que es una de las partes, es una de mis partes favoritas de JoJo's y pues por eso es que es un gusto para mí. Es algo bueno tenerlo aquí en mi colección. También me gusta leerlo, claro. No lo voy a dejar ahí tirado. Y pues también me vi el anime, así que pues el 25 de septiembre pues voy a esperar hasta que salga el segundo episodio y ya después los demás episodios iré viendo. Bueno, la verga esto. Y ya vamos con la siguiente. Este es otro también. Voy a abrirlo también. Pero está bien sellado, ¿sí? Y estos son los de la otra caja, la otra bolsa, perdón. Y estos son los que son la novela de Stephen King, Las Tierras Baldías, la Torre Oscura 3 de Stephen King. Lo compré primeramente porque la verdad me interesó saber más de él y de sus novelas y libros y eso. Por eso es que aquí lo tengo. Es de la editorial de Bolsillo, aquí se bestseller. Bueno, este ya, ponemos aquí. Y los otros son el tomo. Para comenzar, primeramente el tomo 5 de Yoyolion. Tomo 5 de Yoyolion, que es donde sale Johnny también. Cuando lo vi también me sorprendió ver a Johnny ahí la primera vez. Y el tomo número 6 de Yoyolion también. De Yoyolion, pero bueno, Yoyolion también es una parte que me gusta mucho, la verdad. Me gusta su portada, todos son miércoles. Y bueno, pues ese sería el unboxing de hoy. Bueno, chicas, hola. De mi librero. Sí, se ve. No, no me gusta que se vea todo así. No, y no en eso, la veo, no en mi cuarto. Y pues, ayúdenme vamos a acomodar porque traemos las cosas del unboxing a la vez, pues vamos a darle. Y pues, vamos a darle. No importa, voy a. Ya, Oscar. Esa huevada. Literalmente ese es mi soporte para que se vea más alto. Pues ahí están las cosas que compré. Chingada. Y pues vamos a ordenar esto de aquí. Este. No, esto no es Pedro Miguel. Chiquen esto, miren, estos son los libros que tengo. Está de coso. El Señor de los Anillos, de Editorial Minotauro. Y también está otro libro que estaba leyendo. Esta se nota el nombre, ¿ve? A Little Life y Pachita. Y estos son los mangas. What the fuck? Voy a tener que. Oh, ordenar todo eso ahí. Bueno, eso de arriba vale ver, la verdad. Y pues quiero que me acompañen a acomodarlo. Y ahora vamos a acomodarlo. Yo también quería hacerles ver estas figuritas que tengo del mundial. Especialmente esta me gusta mucho.
Es hermosa, es bellísima. Ah, también me tengo repetida de Messi, repetida Yamita Mal y la 00 XD. Bueno, empezaremos con Monster, que este va acá, vamos a hacer una nueva cosa. Luego iríamos con... Ahora vamos con Vagabond. Tengo Vagabond. Apenas 3 tomos, chicos. No sé qué, chicos. Estaban aquí así. Saca así. Y ahora vamos con Yoyolio. Tomo 3. El tomo 4. Esto aquí. El tomo 5. No, está al revés, pero... El tomo 5. Y el tomo 6. Ahí está. Su puta madre, está bien. Se ve bien vergas a la verga. Y ahora sí, vamos con Steel Ballroom. Perdón, puta. No, ¿qué es esa voz de mierda? Ya la verga, ya empezamos. Steel Ballroom aquí. Tomo 1. Pum. Y tomo 2. Pum. Tomo 3. Pum. La verga. Eso no, pues. Ahora, tomo. Chévere que lo como de bien antes, carajo. Tomo 4 y 5. Me gustaron estos tomos. Yo, qué bien se ve. Tomo 6 y 7. Tomo 6 y 7 también vamos a poner. Puta, no, aquí la cagué, no. El 8. El 9. 10. El 11. Pero no, si no se ve. Estoy poniendo como imbécil. El 12. El 13. Mientras más me la mamas, más me la crece. 15. El 14. El 15. Uy, mi tacita. El 15. Por último, el 16. Este tomo lo amo. Y así, pues se vería los mangas, primeramente. Vamos con los libros, a la verga. Vamos, ahora sí vamos con los libros. El Hobbit de J.R.R. Tolkien. Ahí está, se ve, ¿no? Sí. El Señor de los Anillos, La Comunidad del Anillo. Va para acá. Uy, puta cámara, ahí está. Ahora, Las Dos Torres. También va para su lado. Ahora, El Retorno del Rey. También va para acá. Tal que así. Yo aquí se deformó un poquito, pero no importa. Ahora, el Silmarillion. Los hijos de Urin. Tal que sí. A Little Life. Tomo más choncho. Este libro me está gustando mucho. Y Pachita. Y por último, el de Stephen King. O sea, Las Tierras Baldías, La Torre Oscura. Acá. Ahí está. Oh, su madre, se ve hermoso. Me gustó la verdad mucho acomodar de vuelta esto. Estaba bien desacomodado la verdad. No me gustó mucho como quedó antes, pero se ve hermoso, se ve bien.